Pamirsa, bisnis pariwisata mapaiketan pisan sareng citra saha dangan pisan yening nampenin gatra kaon sane nglimbak. Ring sajeroning ngemit kahanan punika, utsaha ngraksa citra positif pariwisata Bali, inggian ring nasional wiadin internasional dahat kabuatang. Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali, Cokorda Bagus Pemayun, maosang ring sajeroning ngraksa citra positif nenten wantah sida kamargiang antuk promosi positif kemanten, nanging taler mangda kacinahang antuk pamargi sane yukti-yukti ring lapangan. Paiketan dane ngaptiang ring sajeroning nampenin parilaksana kaon wisatawan asing ring Bali, mangdane katampenin antuk wijaksana sakadi nenten kaunggahang ring media sosial. Santukan pamargi inucap sida mawasana kaon majeng Bali, pet prade kapanggih wisatawan sane maprilaksana kaon, dane ngaptiang krama mangdane nguningayang majeng ring pihak berwajib mangda digelis karuruhan pamargi. Rauhin mangkin sampun wenten Satgas Percepatan Tata Kelola Pariwisata antuk anggota saking Dinas Pariwisata Provinsi Bali, Kepolisian, Satpol PP, Imigrasi, Kejaksaan, taler Asosiasi Pariwisata. Krama sida nglapor majeng silih tunggil baga inucap, samian laporan pacang katampenin. Bali kaloktah nenten sangkaning kaluihan sumber daya alam, nanging kaunikan, kaunggulan adat, tradisi, seni budaya, kearifan lokal miwah ramah tamah krama Bali. Pemerintah Provinsi Bali taler sampun ngamedalang kebijakan indik sima dresta anyar majeng wisatawan asing ritatkala jenek utawi liburan ka Bali. Tata tertib inucap kaptiang sida ngwetuang program pariwisata berkualitas saha bermanfaat anut sakadi Peraturan Daerah Provinsi Bali Nomor 5 Tahun 2020 tentang Standar Penyelenggaraan Kepariwisataan Budaya Bali miwah Peraturan Gubernur Bali Nomor 28 Tahun 2020 tentang Tata Kelola Pariwisata Budaya Bali. Bisnis Bali nguningayang.